Agnes Keith adalah seorang penulis Amerika yang tinggal di Sabah, Malaysia, pada pertengahan abad ke-20. Rumahnya di Sandakan, yang dikenal sebagai Newlands atau Agnes Keith House, menjadi tempat tinggalnya selama beberapa tahun. Rumah Agnes Keith adalah sebuah bangunan bersejarah yang sekarang menjadi tempat wisata di Sandakan. Ini adalah salah satu rumah kolonial Inggris yang masih terawat dengan baik di daerah tersebut. Rumah ini juga memainkan peran penting dalam buku-buku yang ditulis oleh Agnes Keith, terutama dalam buku Land Below the Wind yang menceritakan pengalamannya di Sabah. Rumah tersebut kemudian direnovasi dan dibuka sebagai museum pada tahun 2004. Di dalamnya, Anda dapat melihat berbagai artefak dan foto-foto yang menggambarkan kehidupan Agnes Keith dan era kolonial di Sabah. Museum ini memberikan wawasan yang menarik tentang sejarah dan kehidupan di masa lalu. Sepanjang mendiami rumah agam di atas bukit, Agnes Keith dipetik sebagai senantiasa berada dalam keadaan gembira. Adalah menjadi satu idaman bagi beliau untuk mendiami rumah berkenaan dan sangat bahagia sepanjang menjadi penghuninya. Namun tak lupa, Agnes Keith turut meninggalkan sebuah catatan seram sebagai perkongsian sepanjang menjadi penghuni di rumah berkenaan. Saya tidak percaya pada hantu. Tetapi setiap hari saya melihat seorang wanita tinggi lampai mengucapkan selamat tinggal kepada suaminya, mengambil bayinya dan turun ke jalan seorang diri, berdiri di ujung jalan dan menoleh ke belakang. Begitu antara catatan bertulis yang ditinggalkan Agnes Keith sebelum pulang ke Amerika Syarikat. Bukan hanya Agnes Keith, kejadian aneh dan misteri turut dialami beberapa orang penghuni yang pernah mendiami rumah berkenaan selepas itu. Rosemary, istri kepada G.L. Carson yang menetap di rumah berkenaan selama 12 tahun bermula dari tahun 1955 sehingga tahun 1967 turut mempunyai perkongsian misteri saat ditinggalkan seorang diri ketika suaminya bertugas di kota Kinabalu. Menurutnya, dia terbangun ketika waktu subuh, mendengar pintu bilik di ujung rumah tertutup dan terbuka beberapa kali. Tidak lama setelah itu beliau mendengar tapak kaki berjalan menuju ke arah biliknya. Apabila membuka mata, dia melihat lembaga seorang wanita berdiri di ujung katilnya. Beliau tidak tahu apa yang berlaku setelah itu karena pingsan akibat ketakutan. Lain pula halnya dengan pembantu rumah yang bekerja ketika Tom Bayles menghuni rumah berkenaan bermula tahun 1967 sehingga tahun 1968. Pada satu hari, ketika melakukan tugas beliau tak semena-mena beliau terserempak dengan lembaga seorang wanita yang sedang berdiri di atas tangga. Sejauh mana kebenaran cerita-cerita mereka ini? Wallahualam. Apapun banyak lagi cerita-cerita seram yang diabadikan dalam bentuk himpunan-himpunan makalah yang turut disediakan kepada para pengunjung yang mengunjungi rumah agam Agnes Keith. Bukan sahaja himpunan cerita seram, malah para pengunjung akan diperlihatkan pada beberapa foto milik ahli keluarga Agnes Keith beserta beberapa keterangan serta barang-barang antik yang menjadi sebahagian perhiasan di rumah berkenaan.